Tuizan caan khalah hi, Pathian in dam le cak tak in lam in hruai i tuizan khalah hiti vekin amah biakkhawm theinak ding i, caan ṭha in pek le sal ruangah a hmin a hmaisa in ka thangṭhat a si. Amen. Amen. Tui caan ah cun Bible siarnak ka run nei ding i, cu ṭheh in, Salai Biak kha, hramthok thlacamtu dingah ka run sawm ding i, cu ṭheh len khon, puan ṭul tete puannak caan kha ka run ong ding i, cumi ṭheh cun, kan speaker kha caan kan pe cih ding a si. Bible ka run siar ding. Kolose bung 2 cang 6 le cang 7. Kolose bung 2 cang 6 le cang 7. Khrih Jesuh cu kan Bawipa a si ti i nan pom ngah zo ruangah amah thawn pehzom aw in nung uh. Amah sungah nan hram cu thuk zetin bun uhla, nan nunnak cu amah parah inn bangin sak uh. Zirh zomi nan si vekin nan zumnak ahcun cak sinsin uh, cule lungawinak in khat uh. Hramthok thlacamtu dingah Salai Biak kan run sawm ke. Kan cam cio ke. Cungnung kan biak Bawipa, kan lungawi tuizan caan khalah a zan thumnak tiang lam in hruainak parah na hnen lungawi thu kan lo sim. Amen. Thaw in a lai a cem tiang na umpin na Thlarau Thianghlim in cencilh awla kan ṭul kan sami na salpa hmangin in zirh in tuizan caan ah hlawknak kan neih thei, na lamah nangmah sunlawinak a si vivo theinak dingah hi kan khawmnak program hi nangmah in in umpi in cencilh dingah lo sawm phah in Runamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam si kan biak kan Pathian. Amen. Amen. Tui caan ahcun sungṭuan lam ihsin siseh, thupuan ṭul tete a um len puannak caan kan rak on ding. Kan sungṭuan hi tuan hi a rung lut lo a bang i, thuthan ding a um lo ding a si hmel i ka ring. Sungṭuan bawmtu lamte, than ding dang le ziang a um ke maw? Um lo si ding, in sim thei lo i. A um lo si ding. A si len cu tui caan ahcun, Saya Peng in, Thuthang ṭha simnak caan a si ding i, caan kha duhsah zet i run hmang dingin tu ah kan run sawm hnga le. A hmaisa bik ah caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Amen. Sungṭuan lam pawl thuthan ding um lo le keimah ka run than ke cu. Thaizing 10 zirnak kan thok ding i ti thu ka run than ke cu te. Sile tuizan i Pathian thu kan hlawm awk dingmi hi, kan sungṭuan khan, post ding tiah ka zum i, mi lungawi le mi thluasuakmi ti kha thupi kan hmang ding i, Siangpahrang ukkhatnak bung 10 cang 1 ihsin cang 13 kha ka run tar suahmi si i, a thuanthu kan theih zetmi si i, hihi, kan theih zetmi tiah Solomon le Seba siangpahrang nu an ton awknak thuanthu kha si i, cucu tuizan ah kan hlawm aw ding i, Solomon le Seba siangpahrang nu an ton awknak hi sungah a sim. Ziangtin a sim ti le, ni netabik thuṭhennak ni ahcun a ti. Ni netabik thuṭhennak ni ahcun thlanglam siangpahrang nu a rak ding ding i, taya lo suai hai ding, tiah Jesuh in a sim sal i, ziangahtile, a ti. Seba siangpahrang nu cun lamhla tak ihsin Solomon ih hnenah fimnak zir dingin a rak pan, a ti. Sikhalsehla Solomon nak i fim sawn, Solomon nak i lian sawn nan hnenah ka um nain ka hnenah fimnak zir dingin nan ra lo, tiah Jesuh in a ti. Curuangah Solomon le Seba siangpahrang nu an ton awknak a si tuizan ah Pathian thu kan hlawm ding i, Solomon hi kan theih vekin leilung tlun i mifim bik, lian bik Bible i kan hmuhmi a si i, asinain Solomon thu ka rawn sim zik. Amah Solomon le Seba siangpahrang nu thu ka sim hlan te ah, David ihsin ka rawn thawk ta ding i, David siangpahrang a thih zik zawng ah hin Solomon in a ṭih bik mi cu ziang si ti le a pa i thih ding hi si. Ziang ruangah ti le a pa i tokham rawn sawngtu ding a si ruangah David i san ah khan a fale pawl in voi tampi David siangpahrang i tokham lon duh ah Absalom amai sungsuak rori pawl khan a pa an do i, David siangpahrang tokham duh ah khan dotu tampi a neih tikah Solomon in a ṭih bikmi cu ka pa a thih tikah cun siangpahrang tokham ka tomi hi lon duh ah tampi in do ding i in that ding ti kha a phang i a ṭih em em si. Cumi cu David a thih zik tikah Solomon kha ṭih in a khur i, cucu David in Solomon in ka thih ding hi a ṭih a si ti a theih tikah David siangpahrang in Solomon hnenah thu a cahmi cu a ko i, Solomon, ka fapa, ralṭha zetin um aw ti. Ralṭha zetin um awla na puan hi veng hnget aw ti. Hihi hngilh hrimhrim hlah, thu ka lo cah ding ti. Pathian in ka hnenah thu in cahmi cu ti, ka dan kha nan thlun i ka thupek pawl kha ke ah vorah nan pialsan lo ahcun a ti. Israel miphun uktu dingah siangpahrang tokham lawng lo i totu ding nangmai tesinfa sungin ka lo pek ding tiah in ti ruangah a ti. David in ziang a ti ti le Solomon i hnenah, lei dan vekin kei tla ka caan a cem, ka caan a kim thlang ruangah kan pu le kan pa pawl vekin ka cawl ve thlang ding a ti. Himi thu ka lo cahmi a thih zik zawng i a thuro si a si cu maw? Hi thu ka lo cahmi hi hngilh hrimhrim hlah a ti. Curuangah na fehnak lamah, ke lamah siseh, vorh lamah siseh, khuitawk hmun na thlen khalah, nisuah nitlak sak lam thlak lamah, khuitawk hmun na thlen i ziangvek na tuah khal le, thluasuah na don theinak ding i mi lungawi mi thluasuak na si theinak dingah cun a ti. Hihi hngilh hrimhrim hlah a ti. Pathian in a lo theihtermi Pathian dan thupek kha ke lamah siseh, vorh lamah siseh, khuitawk hmanah pialsan hlah awla, cumi na tuah a si ahcun a ti si cu. Ke lamah, vorh lamah, nisuah nitlak sak lam thlak lam na fehnak i piangah Pathian in thluasuah a lo pe ding. Pathian min sunglawi seh. Curuangah thu a cahmi cu khuitawk nisuah nitlak sak lam thlang lam na hoi khalah, a khuitawk na um khalah Pathian thluasuah hi thu ka lo cahmi hi hngilh hrimhrim hlah. Pathian in Moses hnenah a pekmi a dan le a thupek pawl kha ke lamah vorh lamah pialsan hlah awla, ke lam vorh lam khuitawk hmunram in na um khal le Pathian in thluasuah a lo pe ding i a ti. Aw, na lamzin a tluangter ding so khaw, tiah a pa David in thu a cah. Cumi cia le David a thi i Solomon in a tokham a run sawn ah hin, kannih cu Solomon thu kan rel le ziang ti kan thok ti le, Pathian in Solomon cu na duhmi paoh in dil aw tiah a ti ti kan thok pen cu maw? Pathian in Solomon hi na duh paoh in dil aw a ti hmaisa lem lo hau kho. Cumi ah David in ziang a tuah ve ti le, sorry, Solomon in a pa i thucahmi a theih ruangah thluasuah a don theinak dingah Pathian aw, Pathian duhnak theih a ṭul ruangah cawcang 1000 Pathian hnenah a thawh maw? Cucu nikhat ah pakhat in a thawi si cu. Ziangmi ah Pathian aw theih duh ah nikhat ah cawcang pakhat a thawi i 500 a thawi i Pathian a bia cuang lo. 700 a thawi i Pathian aw theih hrih cuang lo. 800 a thawi i a theih hrih cuang lo. 999 a thawi thei ri cawng a. Cawcang 1000 a thawi cia in Pathian in ziang, thawinak a pek cia in Pathian in ziang a ti. Solomon in pekmi a tam tuk zo, atu cu keimah caan siseh, keimah in ka lo pe ve thlang ding, a ti. Pathian min sunglawi seh. Amen. Tuisun zirnak khalah ka simi, Pathian thuthup thei thei ding in, vancung uknak thuthup thei thei ding hin a man kan pek a ṭul hau kho, ti ka sim kha maw? Curuangah dungthluntu, Jesuh dungthluntu pawl khal hin Jesuh hnen ih nun tampi thuthup fimnak zir ding hin an inn le an lo an tansan hau kho. Matthai in a khun usi hmuh a sinak a cozah hnaṭuan a tansan hau kho. Cumi hnuah si Jesuh khal in thuthup a pek, a theihter hai. Curuangah Solomon in 1000 a thawi hnuah Pathian in, Solomon in pekmi a tam tuk zo. Tu cu keimah caan si ve thlang seh law, tiah a ti. Ziang lawmmam sawn a duh ih hi zat zat in pek. Ha. Na duhmi in sut aw, in dil aw, tiah a ti tikah Solomon in kan theih vekin ziang a ti ti le, Solomon in a duh bikmi cu a miphun uk theinak. Curuangah Solomon in, ka miphun hi daite ka uk theinak dingah fimnak in pek aw, tiah Solomon in a dil tikah Pathian in Solomon ih dilnak in Pathian lung a awiter ruangah lennak siseh, thil dang siseh, hminthannak in dil lo hi a ti. Fimnak in dil ih ruangah a ti si cu. Fimnak a pek lawng si lo in a ti. Lennak le hminthannak khal a pek bet a ti si cu. Cumi cia le Solomon ih hminthannak cu kha, khami cia in Solomon thu kan lut ding ih Siangpahrang uk khatnak bung 5 cang 1 ka siar thok ding. Seba ram siangpahrang nu in Solomon hminthan zia a theih tikah hniksak dingah thusuhnak har zetzet thawn Jerusalem ah a feh ti. Cucia le Solomon ih hminthannak fimnak hmuahhmuah kha halai leilungpi kha Solomon ih fimnak le hminthannak in a fimnak in kha leilungpi kha a luah khat ṭheh si cu. Solomon a fim ti hi mi tampi in an theih nain tuizan ih ka sim duhmi cu zoso mi thluasuak, zoso mi lungawi ti a cun maw? Solomon a fim zia kha leilungpi in an thei nain cumi a theitu lakih mi thluasuak cu zoso ti le Seba siangpahrang nu si. Ziangruangah Seba siangpahrang nu hi tuizan ah sim ka duh ti le ziangruangah mi thluasuak le mi lungawi a si ti a cun ti. Solomon a fim ti kha a hna in a thei ih cuih a hna ih a theihmi cu a topi men lo hi. Hi tluk lawmmam ih Solomon a fimnak ka theihmi hi ti. An rel vek ih a fim ngaingai a si ahcun Solomon ih fimnak hi minung hnen ihsi ra a si lo ding ih a zir a si lo ding ih Pathian pekmi a si ding ti a zum ruangah sawmnak tel riai loin ramkhat siangpahrang khan Solomon hnenah fimnak zir dingin Solomon a fim ti hna a theihmi kha topi men loin lamhla tak ihsin laksawng tampi kengin caan tampi pekin Solomon hnenah fimnak hniksak dingin a feh a si, a ti. Solomon a fim ti hna ih theitu ai cun a fimnak hniksak ding ih lamhlapi caan pek ih Solomon a va tongtu cu mi thluasuak an si. Pathian min sunglawi seh. Pathian thu hna ih theitu men ai cun, hitin ka ti ke. Kawhhran sungkar a tin ka ti ke. Sia Peng in kan kawhhran ah crusade a nei ti theitu men ai cun biakinn ih a ra ih a ngaitu cu thluasuak si kan dong deuh ke cu. Curuangah ka sim duhmi cu Solomon a fim ti theitu an tampi hau kho. Seba siangpahrang nu mi thluasuak a sinak cu cutluk lawmlam ih Solomon a fim ahcun a ti. Thuharsa taktak a theih thei lo mi tam tuk hau kha maw? Seba siangpahrang nu hi mi menmen si lo cu. Ramkhat siangpahrang rori si ruangah ramkhat siangpahrang in thuharsa taktak theih duhmi tampi a nei ve. Cumi thei thei dingin Solomon ih fimnak va feh dingin, va hniksak dingin lamzin hlapi sin laksawng tampi kengin Jerusalem ah cun a va feh ti. Kha cang hnihnak. Hnen-um tampi thawn a feh ih rimhmui pawl, lungmankhung pawl le sui tampi phurtu dingah kalauk tampi a keng ih Jerusalem khuapi a thleng. An ton awk tikah Sheba siangpahrang nu cun a thinlung ih a suakmi pohpoh thu tampi a sut kha rampi pakhat piah ta na maw? Thlantlang hi CNF pawl in an kap kan ti ke cu. An kah ruangah tu hi Thlantlang kan tlansan ṭheh ih Thlantlang khualipi cu a ciam ṭheh ih ziang ruangah Thlantlang a kang, zo ih mawh saw ti hi kan sui nu ih pastor pawl khal kan el aw thluh. Ka sim duhmi cu zo ih ruangah ti hman ih a pi kan suah thei lo. Tu hi Falam an lak, a lak hi a ṭha maw ṭha lo ti hi kan sui nu ih ruahnak pakhat kha a bang aw thei lo. Tu hi Hakha hi kap sehla maw ṭha ding kap lo ti sui nui lalai tu hi a buai la, a si nu si thu theih harsa hi a tam tuk kho maw? Cumi cu Sheba siangpahrang nu ih a thubuai hi nitin zantin ei ding thu men a si lo kho, rampi thubuai kho si. Cumi a theih duhmi thu harsa hmuahhmuah cu Solomon ih fimnak a theih tikah topi men loin Solomon va tong ih a thu theih duhmi hmuahhmuah, a piatana hmuahhmuah va phisin dingin Solomon hnenah laksawng tampi kengin khalai san ah tu vekin vanzam um lo maw? Siangpahrang rori in kalauk thawn hlapi ah laksawng tampi kengin Solomon hnenah fimnak zir dingin a va pan hau kho ti. Cutikah an ton awk tikah ziang a tuah ti le a thinlung ih thu harsa suh a duhmi le theih a duhmi hmuahhmuah cu ti Solomon kha a va sut ṭheh ih a ti, ka duh zetmi si ziang si. Kha, cang 5nak ka ra siar ding. Solomon in a thusuhmi cu a let thei ṭheh, a leh thei lomi thuhar thu zianghman a um lo. Solomon ih fim dan lawmlam cu maw? Tui ka simmi si cu. Rampi pakhat siangpahrang in thuharsa a neihmi piatana hmuahhmuah Solomon hnenah a sim ṭheh, a suh ṭheh tikah ti. Solomon cun siangpahrang nu ih a suhmi thuharsa pakhat hman a leh thei lomi um lo ti. Ziang ruangah a let thei? Pathian aw a theitu, vanlam ihsi fimnak pektu a si ruangah a si. Pathian min sunglawi seh. Zosaw mi thluasuak tiah cun maw? Vanlam aw thei ih, vanlam duhnak thei ih, Pathian thawi pawl a ringringtu ih nun a neitu paoh hi leilung ah mi thluasuak an si. Cucia le tui ka run simmi cia kha si. Solomon in a thusuhmi maw cu a let thei ṭheh a ti cu maw? Cutikah ka run a leh thei lomi pakhat hman a um lo a ti kha. Cutikah ziang a ti ti le Solomon in a thusuhmi cu a let thei ṭheh, a leh thei lomi thu zianghman a um lo. Solomon ih mangbangza fimnak le Sheba siangpahrang nu ih, Sheba siangpahrang nu in a thei ih, siangpahrang inn a sakmi khal a hmu. Cabuai par ih a rawl eimi, a kut hnuai pawl, a kut hnuai bawi pawl ih umdan, a hnaṭuantu pawl ih hrukmi hnipuan mawizia, a hnen um pawl ih cangvaih dan le biakinn ih thawinak a pekmi pawl a zoh ih a hmuh tikah Sheba siangpahrang nu cu a thinlung a tong ngaingai. A hmuhmi hmuahhmuah in siangpahrang nu cu a mang a bangter tuk ih a lung hmuah a mit ṭheh. A mak kho kha maw? Solomon ih ropitnak hi khuate khuapi thleng vek si ke cu. Solomon ih fimzia, a nupi pawl a biak dan, a cabuai par ih rawl an ei dan, an bawi pawl ih hnipuan, siangpahrang nu in a thil hmuhmi cun a lung a tong tuk a ti cu. A mang a bangter tuk ruangah Sheba siangpahrang nu hi ziang ti, Solomon ih fimzia le ropizia a hmuhnak in a lung hmuah a mitter ṭheh a ti. Kan hal kha Baibal ah ziang ti na ngan ti le, Sheba siangpahrang nu nih Solomon fimnak le khuakhan ning vialte a hmuh tikah a thlarau a tang ti lo a ti. Kan Halkha Baibal le phei ahcun Falam ṭong in a lung hmuah a mit ṭheh timi kha Hakha Baibal ah a thlarau a tang nawn lo a ti cu. A thlarau a tang nawn lo ti sullam cu ziang, ka fim ve, ka thiam ve, ka thei ve, ka ropi ve ti a rak ruah awknak kha pakhat hman a tang nawn lo a si ti. Kha cu ti si ahcun kan thupi a lut ding i mi thluasuak le mi lungawi kan timi cu ziang, Solomon siangpahrang hman a va tong ngahtu kha mi thluasuak an si ahcun Jesuh in ziang a ti? Solomon ai ropi sawn Jesuh kan nei. Pathian sunglawi seh. Solomon a va tong ngahtu hman mi thluasuak an si ahcun Solomon fimnak a petu Jesuh tong ngahtu cu ziangtluk mi thluasuak le mi lungawi saw kan si ti kha tuzan ah sim ka duhmi si. Cuti a si ahcun Seba siangpahrang nu in Solomon a va tong i a thuharsa theih a duhmi hmuahhmuah kha Solomon a va sut i Solomon in a rak phisinsak ṭheh i Seba siangpahrang nu i a suhmi hmuahhmuah Solomon in a leh theih lomi a um lo i Solomon thu a va sut ngah i Solomon a va tong ngahtu mi thluasuak an si ahcun na harsatnak le na thil theih na duhmi hmuahhmuah hi Solomon nak i fim sawn Jesuh kan nei. Jesuh hnenah sut aw. Pathian hnenah sut aw. Solomon hman in a phisin thei ahcun Solomon ai fim sawn Jesuh kan nei hi ziangtluk mi thluasuak saw kan si. Pathian min sunglawi seh. Kan theih thei lo dingmi thil a harsa hi leilung ah tam tuk ho kha maw? Cumi hmuahhmuah in phisinsak theitu le thusuhnak kan neihmi hmuah in sang theitu cu Solomon fimnak a petu Jesuh a si ruangah, cu ruangah a si, Jesuh in ziang a ti? Ni netabik thuṭhennak ni ahcun ti kha maw? Thlanglam ihsin Seba siangpahrang nu a ra ding i ṭaya a lo suai hai ding a khaw, sual a lo puh hai ding zo khaw. Ziang ruangah Seba siangpahrang nu cun a ti, Solomon i fimzia a theih tikah to men loin thuharsa taktak sut dingin, fimnak zir dingin laksawng tampi thawn Solomon kha a va pan a ti maw? Atu nan hnenah Solomon nak i fim sawn, Solomon fimnak a petu nan hnenah ka um i zohman in in ra pan i fim nan zir lo a ti kha maw? Jesuh in. Cuti a si ahcun Solomon a tongtu le Solomon hnen i fimnak a zir ngahtu kha mi thluasuak an si ahcun Solomon nak i tum sawn Jesuh kan nei i kan piatana a hnenah kan thlen ding i in phisinsak theitu Jesuh kan nei hi leilung tlunah mi thluasuak mi van nei hleice kan si. Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Ha, ka rawn bet ding. Cang 5nak, cabuai par i a rawl eimi, a kut hnuai pawl, bawi pawl i umdan, a hnaṭuantu pawl i hrukmi hnipuan mawizia, a hnen um pawl i cangvaih dan le biakinn i thawinak a pekmi pawl a zoh i a hmuh tikah Seba siangpahrang nu cu a thinlung a tong ngaingai. A hmuhmi hmuahhmuah in siangpahrang nu cu a mang a bangter tuk i a lung hmuah a mit ṭheh. Kha khami cia le Seba siangpahrang nu a ṭong suak ding cu. Seba siangpahrang nu a ṭong suak ding i Seba siangpahrang nu in zo pawl saw mi van ṭha a ti, zo pawl saw mi thluasuak an si a ti, zo pawl saw mi lungawi an si ti kha Seba siangpahrang a ṭong suak cia mai ding kha ka rak zoh ding cang 6nak. Cule Siangpahrang Solomon hnenah, ka ram ihsin na thuhla le na fimnak thu pawl ka rak theihmi cu a dik a si, a ti. Nangmah ka lo pan hlanah ka ram ihsin Solomon na fimzia le na thuhla pawl hi ka rak thei ti maw? Cui ka rak theihmi pawl cu thudik a si. Cang 7nak te kha zoh law. Asinain a ti, hinah ra tahrat in ka mit rori i ka hmuh hlanah cun ka zum thei dah lo kha. Solomon i fimzia kha Seba siangpahrang nu in an ram ihsin a thei zo ho kha maw? Asinain ziang a ti? Ka fim ngaingai zik lo ve. An uar deuh si ding, a ti maw? Mi an rel tluk em em cun a fim lo ding tiah ka rak ruat i, ka ram i ka um lai na fimnak hnai ka theih lai ahcun, a ti. An rel vek em em cu a si zik lo, an uar deuh si ding tiah a ti. Ka theihmi tlukin na fim ding hi ka rak zum lo, a ti si cu. Ka ram ihsin na thuhla le na fimnak thu pawl ka rak theihmi cu a dik a si, a ti. Asinain hinah ra tahratin ka mit rori ih ka hmuh hlanah cun ka zum thei dah lo kha. Ka theihmi thu, ka theihmi cu atu ka mit ih ka hmuh ih ka hmuhmi ih hrek hman a rak si lo. Hna ih theih le mit ih hmuh cu a danglam tuk ko kha maw? Seba siangpahrang nun ziang a ti. Na fimnak hi ral hla in kan ram ihsi ka theih lai ahcun, an rel vek em em cun a fim zik lo ve ka ti nain a ti. Atu ka ra ih ka mit rori ka hmuh ahcun ziang a ti. Na fimnak thu ka theihmi hi a hrek hman ka rak thei na he a ti si cu. Solomon mit rori va hmutu kha mi thluasuak le mi vannei, mi lungawi an si ahcun Solomon nak ih tum sawn Jesuh hi mit rori a hmu bantu kan si ahcun ziangtluk mi thluasuak kan si. Pathian min sunglawi seh. Amen. Jesuh mit ih kan hmu ban ka timi kha a taksa ka sim lo maw? Kan nungah Job thu ka sim ka ti. Job in ziang a ti. Hlanlai ahcun hna theihnak lawng in ka lo thei a ti cu. Atu cu hna lawng si nawn loin ka mit rori in ka lo hmu ngah zo. Pathian sunglawi seh. Curuangah Job in ka mit in ka lo hmu ngah zo a ti kha Pathian kha a mit in a va hmu ti lam a si cuang na he. Pathian ih khuakhan dai lairel dan hmuahhmuah le thil umtu zia kha fiang ten a theih tikah Job in ka mit rori in ka lo hmu a ti vekin Seba siangpahrang nun ziang a ti ti le kha ka theihmi cu atu ka mit ih ka hmuhmi ih hrek hman a rak si lo. Na fimnak le na lennak hi in rak simmi hnakin a nasa sawn a si. Hna ih theih le mit ih hmuh cu a dang nasa ti. Hna lawng ih ka theih lai ahcun a fimnak thu ih an rel uar deuh si ding tiah ka rak ti a ti. Asinain tu cu keimah rori ka ra ih mit rori ka hmuh ahcun ziang a ti. Na fimnak hi a hrek hman ka rak thei lo pi. Thei tuk ih kan ruah awk ve lai hi cu maw, kan theih ding zah kan theih lo ruangah. Zir kan paih nawn lo hi cu fim ih kan ruah awk ve ruangah ho kho. Nun kan zir paih lo hi cu kan tawk ve ti kan ruah awk ruangah si cu. Anih cun a va feh ih laksawng rori a pek tikah kha cang 8nak ka lan ding. Cumi cia le tuzan ih kan thupi mi thluasuak le mi lungawi ti kha. Zo pawl saw mi thluasuak, zo pawl saw mi lungawi, Seba siangpahrang ih a simmi sin ka rawn sim ding kha. Cang 8nak. Na nupi pawl an van a va ṭha ve. Ha. Ram khat siangpahrang nu khan Solomon ih, Kawl ṭong ka rawn sang ke, Solomon ih mayange pawl kha mi van ṭha ti ho kho maw? Ram khat siangpahrang nu khan Solomon ih mayange pawl a daw si cu. Ziang ruangah so ram khat siangpahrang si ve si cun Solomon ih mayange pawl kha siangpahrang nun a daw ih ziang ruangah mi van ṭha tiah a ti ti le kha, na nupi pawl an van a va ṭha so a ti si cu. Na hnen ih ummi na fimnak ṭongkam a thei ringringtu hnen um pawl hi van an va nei so kha. A ram khat siangpahrang nu in Solomon ih mayange pawl kha mi van ṭha mi thluasuak a ti. Ziang a ti bet lai. Solomon ih hnen um pawl kha mi van ṭha mi thluasuak a ti a kho. Ziang ruangah so ram khat siangpahrang nu in Solomon ih hnen um pawl cu mi van ṭha ti thei? A ruang um. Ziang ruangah? Anih cun ziang a ti? Bawipa in fimnak a lo pe a ti. Pathian hnen ihsi a rami fimnak ṭongkam kha ti si cu, na nupi pawl le na hnen um pawl cun a ti. Na ka ihsi a suakmi fimnak thu, na khuakhan dan, na lairel dan, na thuṭhen dan, na ka ihsi a suakmi fimnak kha ni tinte na nupi pawl in an thei. Na hnen um pawl in na khuakhan lairel an hmu ban ti. Kei cun a ti si cu maw, siangpahrang nu in. Solomon hnen ih a suakmi, ka ih a suakmi fimnak ṭongkam thei dingin, Solomon ih khuakhan lairel dan thei dingin lam hlapi in a rak a ṭul. Caan tampi a pek a ṭul. Laksawng tampi a ken a ṭul. Solomon na ka ihsi a suakmi fimnak le na khuakhan lairelnak thei thei dingin kei Seba siangpahrang nu cun a ti. Caan tampi pek a ṭul i laksawng tampi ken a ṭul a ti. Na hnen um le na nupi pawl cun laksawng pek kha ṭul ve loin, ram hlapi rat ṭul loin, nitin te na kai si a suakmi fimnak le na khuakhan lairelnak an theih ban ruangah ziangtluk mi vannei so an si, a ti si cu. Solomon kai si a suakmi fimnak ṭongkam a theitu le a khuakhan lairelnak hman mi vannei an si ahcun Solomon nak i fim sawn, Jesuh i si a suakmi fim ṭongkam, Jesuh i khuakhan dan lairel dan thei fiangtu le hmu fiangtu cu ziangtluk mi thluasuak kan si. Amen. Pathian sunglawi seh. Solomon nak i fim sawn, Solomon nak i tum sawn Jesuh kan nei hau kho, a ti si cu. A hnen in fimnak zir aw. A khuakhan lairel dan thei thiam aw. Cumi na theih ngah ahcun leilung ah mi lungawi mi thluasuak na si ding, a ti si. Ron pe ding. Na nupi, na hnen i ummi na fimnak ṭongkam a thei ringringtu hnen um pawl hi van an va nei so. Bawipa na Pathian cu thangṭhat in um ko seh. Israel siangpahrang i a lo tuah ruangah na parah a lung a awi ti cu a langter zo a si. Israel mi pawl a duhdawtnak cu kumkhua in a hmun ruangah dingthluk lairel le felnak thawn anmah uk dingah nangmah an siangpahrang ah a lo tuah zo a si, tiah a ti. Cang 10nak. Cule a ti, Seba siangpahrang nu in Solomon cu sui phurh 100 le phurh 25 leng lo laksawng a pek maw? Ka ciat ta ma ho no. Sui a phurh nan phurh a ko maw? Phurh 100 le phurh 25 leng lo laksawng pek ko. Kan rualpa in, Saya Peng, na sim hnu ah hin ka lung a fim i, Laimi hi sui cu kan nei mal zet nan kan hmin ahcun sui a tam tuk a ti. Umhar phen ah kan veng ah sui paziat kan um ti ka siar suak thei ti. Ka ciat ta te kan nei hman ah te kan fale ah kan tu le ah sui kan sak rero. Kan rualpa in Solomon hi Laimi sisehla a tupa i hmin ah sui phurh thang a sak te. Seba siangpahrang nu lawng i sui a ron phurhmi hi maw? Kha siar aw, a mak zia hi. Cule Seba siangpahrang nu in a ti, Solomon cu sui phurh 100 le phurh 25 leng lo. Sui lawng hman maw? Cang 13 tiang lawng ka sim ding maw? Cang 14 te ka ron siar ta kha maw? Cang 14 te kha ron zoh hman uh. Siangpahrang Solomon in kum tinte in sui phurh 600 le phurh 25 a ngah ringring. A mak ti. Ka ciat ta, na ciat ta cu a cuai si lo maw? A phurh rori in kum khat ah hin sui hi phurh 625 a ngah ring ti. Khami kha cu ka ret ding i 13 tiang lawng ka sim ding ruangah, tuzan ka sim ding hi Solomon, Seba siangpahrang nu i a pekmi ve lawng si ka sim ding kha. Cule Seba siangpahrang nu in a ti, Solomon cu sui phurh 100 le phurh 25 leng lo le kha rimhmui le lungmankhung tam ngaingai a pek. Sui lawng si lo maw? Zihmui le lungmankhung tam ngaingai a pek a ti. Kan pek ding. Seba siangpahrang nu in a pekmi rimhmui cu Solomon in ṭum khat i a ngahmi laksawng hmuahhmuah lakah a tam bik a si. Siangpahrang le siangpahrang an ton awk ah hin maw, laksawng keng lo in ton awk ngah lo ho kha. Curuangah Seba siangpahrang nu khal in Solomon tong dingin a caan a pek i, laksawng tampi a pek i, Solomon laksawng a ron pek ciah cun a pek ṭheh ciah le ziang cang kha. Cang 11nak. Hi thilri pawl hmuahhmuah tlunah a ti. Ofir ram ihsin sui a rak phurtu Hiram i lawng pawl in sandal thing le lungmankhung pawl tampi an rak phurh fawn. Hi thing cu Solomon in biakinn le siangpahrang inn kulhnak ah a hmang ih, awnmawi tumtu pawl hrangah tingrisit le tingtang ah a tuah fawn. Israel ram sungih an phurhmi sandal thing hmuahhmuah lakah a ṭha bikmi thing a si. Cubangtuk thing ṭha cu an hmu dah nawn lo, a ti. Seba siangpahrang nu in Solomon hnen ihsin fimnak thu a zir ngah ruangah sui phurh 25 lenglo a pek ih, zihmui a pek ih, rimhmui a pek ih, thing ṭha ṭha an pek hnuah cutsia le ziang a tuah ve ti le hi ka thunetnak si ding. Solomon in Seba siangpahrang nu ih laksawng a co ṭheh in ziang a ti? A nangmah lawng in maw laksawng cu i pe ke ti. Solomon in a pe ve thlang ding si cu. A ngaingai te te cun maw, siangpahrang Solomon cozah kan timi pawl hi zohman in pek ah kan neh lo ho kha maw? Hitin ka rawn simfiang ta ke. Laitlang ah uancin tlawng. Kan khua Laitlang ah uancin rak tlawn le, kan rak hmuak ih caw kan rak that, sia kan rak that. Lamnak tein kan rak hmuak. Uanci kan hmuahnak hrangih kan cemmi cu ting 50 si thei. An aa ve lo pi. Ziang so ka lo bawm ve thei ding nan khua hrangah an ti. Kan dil bet cu kan nin sia kan rak that, caw kan rak that ih ziang ha ka lo bawm thei ding ti kan dil bet ih kan dilmi cu tlawng inn tla si. Electric tla si, lamzin tla si. Kan nin sia te kan rak that nan maw, cozah in ron bawm betmi uanci pawl in bawmmi cu ting 50 man tein kan rak hmuak nan ting 1000 man sin pek sal. Ting 500 man sin pek sal. Cozah hman peknak ah zohman in kan neh thei lo. Solomon siangpahrang hi maw, Seba siangpahrang nun tam tuk a pe kan ti nan, Seba siangpahrang nu ih pekmi nakin Solomon ih pekmi a tam sawn ti kho. Solomon hman pek ah kan neh lo ahcun zohman in Pathian pek ah kan neh lo. Zohman in Jesuh ih peknak ah kan neh lo. Pathian ih peknak ah kan neh lo a si ti thei ih Pathian pek hna a thiamtu hi mi thluasuak le mi lungawi kan si. A thei sunglawi seh. Amen. Ka sim zo, amen, a ngah sal va beisei lam si lo maw? Pathian ih pek ah kan neh lo hau kho ti hi thei awla pek hi hnek cop na ṭul lo hrim hrim. Fial cop kha na ṭul lo ding. Ka sim zo kha a ngaingai te ti ahcun kan nin Pathian kan pe kan timi tla cu amah Pathian in pek ciami si si. Kha a si le cang 13nak kha ka rawn siar thlang ding. Ka aw fiang maw? Aw, meisa a mit thawi a mi pang hale a rak katin a ra cop le mai maw? Cang 13nak. Seba ram siangpahrang nu ih a dilmi hmuahhmuah cu Solomon in a pek ṭheh kha. Seba siangpahrang nun laksawng a pek ṭheh hnuah Solomon in ziang a ti, "Nangmah lawng maw laksawng cu i pe ke, i dil ve aw," ti pante. Cutciah le Seba siangpahrang nun a duhmi hmuahhmuah kha Solomon hnenah a dil ve ti si cu. Solomon in laksawng lo pek ve lo ih ka lo kirter le ziang a theih kha cia. Nangmah lawng maw laksawng i pek ke ti. Curuangah na duhmi i dil ve aw ti. Seba siangpahrang nun a hon dil ve taktak cu ti. Seba siangpahrang nu ih a dilmi hmuahhmuah cu Solomon in a pek ṭheh. Kha a dilmi hmuahhmuah maw? Pakhat hman hlah lo in a dilmi a pek ṭheh. Cule ziang a ti? Hi a pekmi cu siangpahrang pakhat in a dang siangpahrang hnen ih an pek ṭheumi laksawng tlunah a si kha. Zoso laksawng dong tam bik? Seba siangpahrang nu. Solomon a pekmi a tam tuk a ti nan maw? Solomon ih a pek salmi hi siangpahrang pakhat in siangpahrang pakhat hnen ih a don ṭheumi laksawng ai tam hau kho Solomon in Seba siangpahrang hi a pek ve ti cu. Solomon hman pek ah an neh lo ahcun pek ih neh ban lo Pathian a neitu kan si hi ziangtluk mi thluasuak le mi lungawi so kan si. Pathian in sunglawi seh. Amen. Kha, neta bik. Cuih hnuah ziang a ti? Seba siangpahrang nu cu a thluntu pawl thawn Seba ram ah an tlung, a ti. Kha, cuti si le, zoso mi thluasuak, zoso mi vannei, zoso mi lungawi kan ti si ahcun, Seba siangpahrang nu cu Solomon ih fimnak kha hnan a thei men lo. Hniksak dingin laksawng tampi thawn a pan ih Solomon ka ihsi a suakmi fimnak thu a thei. Solomon ka ihsi a suakmi fimnak thu a theitu hman mi thluasuak le mi lungawi an si ahcun, Jesuh ih duhnak, Jesuh ih ṭongkam, Pathian thu le Pathian duhnak a thei ngahtu cu mi thluasuak kan si. Seba siangpahrang nu in Solomon ih fimnak, Solomon ih khuakhan dan, Solomon ih lairel dan hmuahhmuah a va hmu ṭheh tikah kha, na nupi pawl ziangtluk in an van a ṭha, na hnen-um pawl ziangtluk in an van a ṭha, na hnaṭuantu pawl ziangtluk in mi vannei so an si. Ziang ruangah na khuakhan dan, na lairel dan, na thuṭhen dan kha man pek ṭul lo tein an hmu ringring thei a ti. Solomon ih khuakhan lairel dan le thuṭhen dan hmu bantu le thei bantu hman mi thluasuak an si ahcun, Solomon nak ih fim sawn, Pathian ih khuakhan dan lairel dan, Jesuh ih khuakhan dan lairel dan thei ngahtu le co ngahtu kan si ahcun, ziangtluk mi thluasuak le mi vannei so kan si. Seba siangpahrang nun Solomon laksawng a pe, pek ah a neh lo. Solomon laksawng pe bantu hman peknak ah an neh lo ih mi thluasuak mi vannei an si ahcun, Solomon nak ih lian sawn, fim sawn Jesuh kan nei ih, pek ah kan neh lo ti ih laksawng pe bantu le a hnaṭuan bantu kan si ahcun, leilung tlunah mi thluasuak le mi vannei kan si. Pathian sunglawi seh. Amen. Cuti le Seba siangpahrang nu cu ziang a ti? Solomon hnenin fimnak thawn, laksawng tampi thawn Seba ram ah a kir sal a si. Seba siangpahrang nu hman mi thluasuak le mi vannei. Solomon hnen ihsin laksawng co ngahtu, fimnak thu a ngahtu, a khuakhan lairelnak hmuh bantu a si. Mi thluasuak le mi vannei a si ahcun, Solomon nak ih fim sawn, Solomon fimnak a petu Jesuh kan nei ih, a khuakhannak a lairelnak kan hmu thiam ih, pek ah neh ban lo a si ti a theitu kan si ahcun, leilung tlunah mi thluasuak le mi lungawi kan si ti hi tuizan ah kan hlawm awk theimi sisehla, kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak hram seh. Amen. Amen. Kan lungawi tuk, a hlawkthlak nasa, hiti vek ih caan hman tla hi a cem ding tla hi sian um lo nasa ih, kan zaten thaisun lam khalah biakinn lam pan khawm in kan ngai peh vivo ding ih, culen sungṭuan lam ihsin teh thucah duh le thu than duh vek a um pang maw, hngilhmi? Um hran lo. Cuti silen cu a netnak ah Pastor pa ih thlacamnak in kan caan kan cemter ding. Thla kan cam pei. In duhdawt ih in lainattu Bawipa kan Pathian, tuzan san tiang kan nunnak in zuah ih, cumi tlunnak ih a ṭul bikmi na thu tla in theiter ih, himi parah kan lungawi ih na hmin sunglawi sin ko seh. Amen. Bawipa kan Pathian, tui caan ah a theih men si lo ih, mit rori a hmu ih a nunpitu kan si vivo theinak ding khalah na Thlarau Thianghlim thawn in zirh awla, cutin na thu kan theihmi khal kan nun ah in ciah neh ih nunpitu kan si vivo theinak dingah na lamhruainak lo dil in in rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. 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 Amen.